Gua tungguin, di mana sih lu? Ini Laron. Laron. Iya. Buat apaan? Sahur. Ya, sahur. Iya. Buset. Ayo dah, keliling. Nah, keliling. Iya. Ngapain? Ayolah. Biasa aja. Cari apaan? Santai. Kita kontrol Oh, iya. warga. Ayo, ya. Iya. Ini bos senter apa ini? Kagak. Sepi amat ya. Iya, iya. Kau kenapa ya? Jangan kau ya. Coba sih kamu. Iya kan? Nggak ada Siapa lewat ini apa? lewat. Dari tadi jablay mulu. Oh iya. Oh enggak. Iya. Kamu kita mau ngobrol. Orang mah. Lah, mana? Emang ya? Iya. Gue mainin ya. Coba sana dulu. Bang, ngapain lu? Berak, Berak. Jangan lupa uruk pakai pasir. kan saya kucing. Lah, ngapain tuh bocah? Kagak jantak, bocah berak. Ayo dah. Makan dia. Oh.